Tanda geuteurimong amalan idéh dalam tasawuf geupeugah tanyoe semakin mendekat diri kepada Allah, pertama. Yang kedua, semakin bersemangat dalam beribadat, semakin senang kepada amal-amal baik, hana meusti puasa, termasuk laén. Tu, na acara pengajian, senang taikot, acara majlis zikir, senang taikot, membantu ureuëng-ureuëng laén, senang. Nyan salah saboh tanda amal tanyoe geuteurimong lé Allah. Memang kunci lagée nyan, sabab antara saboh amal ngon amal laén nyoe saling berhubung kait istilah jih. Ha, jadi, meunyoe tanyoe geuteurimong saboh ibadat, nyan biasa tanyoe seumangat dalam melakukan ibadat. Na rasa seunang, han teubeu-beu, nisyat kheun, nisyat nyan seumangat, geumbira. Nyan kon hanya ibadat nyan mantong, ibadat laén galak. Nyan beutanda lagée haji, tanda haji mabrur jadi. Tanda haji mabrur kan dari geuwoe na perubahan. Nyang beurokon gobnyan biasa galak maksiet, lheueh geuwoe ka beurubah geuh. Kon ka beukek pih haji. Ha, gobnyan. Kon haji mabrur ti, teuh geuwoe, ho nyang geujak ka beukek pih haji, bajée koko, ka inan jih. Nyan salah saboh tanda jih, tanda amal geuteurimong, tanyoe seumaken geumbira, galak lam berbuat kebaikan, galak lam ibadat, seunang keupada hal-hal nyang gét. Nyan tanda amalan geuteurimong. Kon makna, kon tanda amalan geuteurimong, di na sertifikat nah. Sertifikat, nyoe bak donya keunan sertifikat, jok sertifikat, jok ijazah. Ka lewat skripsi, jok ijazah, sidang deh, wisuda. Nyoe lheueh puasa nyoe hana wisuda lé Allah, hana sapeue. Perubahan nyan bak droe teuh ta-alami. Tarasakan keudroe, tanyoe peue na perubahan, peue mantong lagée sot teuh, peue na peuningkatan dalam beramal. Ha, na makin seunang keu kebaikan. Ha, nyan tanda berarti puasa tanyoe makbul, teurimong lé Allah.